Hola, buenas tardes. Soy la doctora Narváez Mariela, transmitiendo en vivo. Hoy transmitiendo desde otro lugar, no de los consultorios. Seguimos hablando nuestras charlas en vivo, ¿sí? Esta vez vamos a hablar de lo que es mindfulness. Les recuerdo que estamos trabajando sobre el bruxismo, que es una alteración de los músculos masticatorios de la cara. Lo que queremos darle hoy es una herramienta para que ustedes como pacientes puedan, si les sirve, que las puedan usar, ¿sí? Acá en Neuquén tenemos un psicólogo deportivo, Centeno Ezequiel, que ya le vamos a ir a dar la bienvenida, ¿sí? Para que nos explique qué es el mindfulness, qué herramientas hay. Él va a estar dando un curso ahora en marzo. Ahí nos vamos a conectar con Ezequiel. Así nos va explicando qué es lo que... A ver si... Hola, buenas tardes, Ezequiel. Gracias por Buenas, acompañarnos ¿cómo esta andan? tarde. ¿Me escucha bien? Quería que me cuentes un poco de qué es esto lo que nos estás dando, qué es esta herramienta, cómo nos ayuda, ¿sí? Bien. Bueno, ahí estaba escuchándote. Mi nombre es Ezequiel, soy psicólogo, me dedico al deporte, pero también me formé como instructor en mindfulness. Mindfulness es una técnica de meditación. La meditación es una práctica milenaria, muchos años, eh, y el mindfulness nace, por decir así, o una de sus primeras referencias es en los años 90, un médico llamado John Kabat-Zinn, que lo empieza a academizar, a cientificar, por decir así. Él es un médico que se dedicó a el trabajo en aquel momento del dolor, el manejo del dolor, y dentro de su propuesta laboral lo que hizo fue generar algo que se llama hoy MBCR, que es un método basado en mindfulness de reducción de estrés, las siglas en inglés. Ideal para estos Actualmente, tiempos. sí, de estos tiempos, bueno, en aquel momento también parecía. En aquel momento, con esa metodología propuesta, lo que se logró, digamos, demostrar era que las personas que estaban hospitalizadas reducían sus niveles de cortisol en sangre, reducían sus estados de ánimo tan irregulares y comenzaban a tener secundariamente mejores estados de ánimo, más estables, mayor adherencia a los tratamientos y sobre todo estos tratamientos eran cada vez más cortos. Como efecto secundario, digamos, o sea, el objetivo era reducir el cortisol en sangre, entonces luego de eso se encontraban con todos estos beneficios, famosos Bien. datos colaterales. Esto ocurre en los 90. A partir de ahí empieza a tener mucho auge esta práctica y comienza a presentarse también de la mano, estamos hablando del contexto de Estados Unidos, de lo que es psicología positiva. Psicología positiva es una corriente de la psicología, igual que el psicoanálisis, que se conoce mucho acá en Argentina, igual que la Gestalt, que es otra corriente que se dedica mucho a Argentina, Mm. Chile. Y dentro de esto está la psicología positiva, que es una de las últimas, que comenzó a tener más auge, donde lo que se busca son todas prácticas y propuestas que vayan en torno a la persona y a lo que se le llamaría como el núcleo sano de la persona, el potencial de la persona. Y acá es donde quizá las propuestas de mindfulness actualmente ya no son como antes, sino que cualquier persona puede encontrar beneficios de esta práctica sin estar transitando quizá una situación dolorosa, sin estar transitando quizá alguna enfermedad o algún tratamiento. ¿Por qué? Porque más allá de que quizá tenemos cierto grado de estrés cotidiano por el trabajo, por el día a día, por alguna situación que pueda ocurrir,
eh, también podemos provocar ciertos estados más placenteros, satisfactorios, o simplemente generar lo que se le conocen como factores protectores, digamos, prácticas que nos Ajá. ayudan a tener hábitos más saludables, entornos más saludables, cotidianidades quizá más eh, amigables, no solo saludables. Todo esto nos lleva a tener un día a día quizá más cuidado. Sí. ¿Esta técnica se puede usar también en niños o es exclusivamente de adultos? Esta técnica puede ser para cualquier edad. Hay una psicóloga holandesa, se llama Eline Snail. Ella hace una propuesta para niños y bebés y adolescentes. Ni siquiera, no toca adultos. Hace Mira, esta cadena desde los 4 meses en adelante. Hay un libro que se llama, eh, no sé si es el título así, no me acuerdo ahora, pero es Pequeñas Ranitas, que es de 4 meses a 24 meses. Después, creo que si no me equivoco, el siguiente se llama Ranitas, algo así, que va después de los 4 años a los 8, y después aparece otra propuesta que tiene el título de Respirar, está doblado al español, eh, que es más para adolescentes. Las prácticas obviamente se adecúan según las edades, se adecúan según el ciclo de vida, porque a veces el ciclo de vida y la edad parecen similar, pero son distintos. Podemos tener cierta edad y estar transitando de una forma distinta a la edad, y hay que adecuar la práctica. O simplemente tener alguna dificultad intelectual o algo así, y hay que adecuar la práctica. Algo, digo, mínimo, cualquier persona que esté escuchando esto, la capacidad atencional varía según la edad. Entonces, es fundamental hacer una práctica de acuerdo a eso. Y sobre todo si también bien la ahora ya parte. hay yoga para niños y hay meditaciones también para niños, nosotros lo que hemos visto también en la parte del bruxismo, que ahora, que antes no había, que ahora hay en niños también. ¿Sí? Entonces queremos ir dándole herramientas para ir ayudándoles, y que cada uno vaya eligiendo, o es yoga, o es meditación. ¿Cuánto tiempo sería lo ideal meditar? Lo ideal sería todos los días, obviamente, ¿o no? Sí, son cosas distintas. Todos los días ya estamos hablando de una práctica sostenida del tiempo, un hábito, digamos. O sea, poder lograr un hábito es lo ideal. La pregunta es cómo lo hago. Digamos, cómo sostengo todos los días algo. Sobre todo te tiene que gustar. Tiene que ser una propuesta que te divierta. Tiene que ser una propuesta flexible. Porque si uno dice, bueno, a partir de hoy me levanto a las 5 de la mañana a meditar todos los días, y quizá el entusiasmo te dura 3, 4, 5 días, pero después, claro, después llega el fin de semana, después llega la salida, que llega el día lindo. Entonces, creo que lo interesante es tener la capacidad de ser flexible y poder decir, bueno, ¿cuánto yo quiero meditar? 5, 10, 15 minutos, bien, bueno, ¿en qué periodo del día lo puedo hacer? Y a partir de ahí, encontrar quizá los periodos más adecuados según mi rutina, según mis espacios, eh, ver si lo hago solo o lo hago en grupo, por ejemplo. Hay estudios donde dicen que obviamente cualquier hábito, no solamente esto, cuando lo hacemos en grupo y el grupo se sostiene, es mucho más fácil, o más factible que se logre un resultado en el tiempo. Hablo de resultado, pero simplemente es lograr el hábito del resultado. Bien. Estoy pensando una práctica por ahí más estándar, si quiere decir estándar, como algo más genérico. Estamos hablando desde los 14 en adelante, eh, donde ya los cuerpos se asemejan un poco más. Tienen un montón de distinciones, pero se asemejan un poco más. Y Antes de los comenzamos a ser un 14, poco más responsables también, ¿o no? ¿cómo? Comenzamos a ser también un poquito más responsables. Además de responsabilidades, por eso empezamos a tener más autonomía, empezamos a conocer nuestro cuerpo o a intentar responsabilizarnos de nuestro cuerpo. Por eso digo, hay varias cosas que suceden a partir de esa edad, tal cual. Eh,
Y es interesante, aunque sea, empezar a explorar cómo yo puedo hacerme cargo de algo de esto que me pasa. Aparte de la pandemia, en estos últimos años, yo creo que también los más afectados son los adolescentes. Todos Entonces, fuimos afectados. comenzar con una herramienta, todos aparte, pero comenzar con una herramienta así estaría bueno. Contame vos en los cursos que vas a dar. ¿Lo haces en Neuquén, en Cipolletti? Bien. El año pasado ¿Cuánto empezamos duran? el año pasado empezamos a dar los talleres tienen una duración de un mes, pero en realidad son solamente 4 encuentros. El año pasado se hizo esa propuesta, buscando que durante un mes podamos sostener una práctica, aunque sea una vez a la semana. El resultado fue bueno, porque se sostuvieron los grupos en cantidad y en frecuencia, entonces eso dio una linda finalización del taller. Y ahora la propuesta va a ser hacer 2 encuentros, o sea, hacer 2 fines de semana y hacer 4 encuentros. Hacer un primero y un segundo, un sábado y domingo. Semana siguiente hacer lo mismo. Una de las cosas que nos trajo la pandemia fue tener menos tolerancia a muchas cosas. Y sobre todo a lo que, ¿cómo decir? A lo que está muy lejos. Lo que está muy lejos está demasiado lejos ahora. Y Por no más ahora nombrar que, con la inmediatez y la posibilidad de hablar y explicar todo con Zoom, ya, listo, me conecto, ya estoy sentada, estoy esperando y hagámoslo, y ahora que podemos, meditemos ya. ahora, ahora que podemos, ¿por qué no? O sea, hay cierto, aunque quizás no se mencione, no se nombre, no sé si es miedo a la palabra, pero hay como cierta cosa con lo que puede pasar mañana, porque realmente nos pasó, que un día no supimos más qué puede ser mañana. Aunque, a ver, ya hayan pasado casi 2 años, eh, tuvimos la experiencia y es una experiencia que no fue muy agradable, entonces ante eso, que no es muy agradable, obviamente lo queremos más lejos. Eh, entonces hoy trabajar la paciencia, trabajar la tolerancia a la espera, la tolerancia a la frustración, reconocer un proceso, tener pausas, detenernos, dejar que las cosas sigan un curso que no tienen que ver con nuestros tiempos, son aprendizajes que hay que volver a trabajar. ¿Hay Y que la tener alguna práctica, base para meditar? ¿O puede ser puede ser nivel principiante, por ejemplo, para comenzar a hacer este curso? eh, no hay que tener ninguna experiencia al taller, uno llega con lo que tiene, simplemente tener buenas medias porque hacemos descalzo la actividad, sin zapatillas. Eh, no, simplemente en realidad nosotros trabajamos, y yo lo menciono un poco así, trabajamos con las capacidades que ya tenemos incorporadas. ¿Cuáles son las capacidades? La capacidad de atender, la capacidad de concentrarnos, eh, cierta, cierta predisposición a aprender algo nuevo, cierta tolerancia quizá al proceso y obviamente un disfrute en todo momento. Digamos, si yo no estoy disfrutando de lo que estoy intentando aprender, es difícil poder sostenerlo en el tiempo. Por eso digo esto de levantarnos a tal horario. Puede que durante un tiempo sea algo satisfactorio, pero cuando ya después es algo que te pesa, lo dejas, lo evitas, lo pones lejos, digamos, lo escondes, no lo querés ver. Eh, Se trabaja con la respiración, que es algo que está constantemente. La respiración no es algo que se nos olvida, no es algo que podemos perder o nos pueden robar en la esquina del barrio. O uy, lo dejé en el auto, ahí vengo, voy a dejar respiración. La respiración está constantemente. Aprendemos diferentes tipos de respiración y cómo eso afecta a nuestro cuerpo. Nosotros tenemos, dentro de lo que se llama la teoría neurovagal, un sistema que responde a señales conscientes y un sistema que responde a señales más inconscientes del cuerpo. Nosotros no somos conscientes de la circulación de la sangre, para nada. No somos conscientes del proceso digestivo, tampoco. Eso tiene que ver con el sistema nervioso central.